Ottime. Bene, dunque, cur haec o anc materiem literaria multita dicam se legerim fortasse volumest expedire. Hoc, bene, con quae pisem legere opera tria Vergili, post menses, fortasse post annos, anima tuerti, salve Gregori. Gregarie. Fui meaning. Ubi linguia. Secuntur te custodes? Minime. Non consecuti sunt? Non creo. Quando sei? Se le cose, non me ministis. Non me minime. A me vius se... Musai ne te non acipio. Bene. Tunc. Cum post meses, fortas post annos, tot paginas evoluerim Vergili, animat verdi, sed non unus hoc non dico, hoc unus hoc non scrivo aut asseguero, sed animat verdi cum alis, post, non cum alis, sed post animat verti me etiam a sentire cum aut expertis latinas litteras inveni naturam quandam operum Vergilianorum quae sit ae natura experiam Dunc, non ego dico agli experti, tante dixi iam hoc asserunt, opera Vergili non esse regula opera, sed potius opus tripartitum. Mm-hmm. Quale causa? Nam, inde abucolicis usque ad finem Aeneidos, ut scitis obitu turni, obitu per vim Aeneae, est quodam utita dicamus filum quod incipit inde ab eclogis, sed non certe inde a prima ecloga. Nam, ut scitis vos scitis eclogas divisas esse in dodecim partis, e ae partes sunt eclogae. Sed non continuo narrant res pastoriles, potius sunt vincula inter primam eclogam et nonam, exempli Gratia, inter tertiam et quintam et ita pol. Dunc, possimus facile quaere, aut inquire, an Vergilius idem, aut eodem pacto, alia duo opera excogitarit. De Georgicis, asseguerari potest, Vergilium in quepis scrivere, aut conscrivere, cum ad hoc conscriveret eclogas. Vergilium Georgicorum non est post eclogas, sed scribuntur eodem tempore. Nunc sunt quidam, qui inquirant an Aeneida etiam quepisset conscrivere eodem tempore. Quale causa? Sicquidem Vergilius multas utita dicam frasis aut formulas dicendi iterum atque iterum in operibus suis rememorat. Possimus interrogare, fortasse sunt formulae homericae, aut eiusem naturae atque homericae. Potest ita est, sed Vergilius est ut scimus poeta Alexandrinus, poeta Hellenisticus.
tunc omeum lit sed ope philologiae Alexandrinae. Ad de causa omeus quem Vergilius ligerat non est idem omeus qui scripserat Iliada atque Odissea. Per alios scriptores Vergilius accessit ad fontem, non tantum per libros, per pergamina, per volumina, sed etiam per commentarios aliorum Graeconum, fortasse Romanum. Commentari stoici, aut stoico more erat, avebantur Romae, graeque, latine scriptum ut credo nil, bene. Non interessa. Quiam Vergilius poeta est, et per commentarios graecos, et per philologiam hellenistica romanamque, nam non possimus eam tantum nominare graeca. Iam est philologia romana, aut incipit est philologia romana. Tunc, eae formulae homericae, quam vis iterum atque iterum legamus eras in operibus Vergilii, opus est aut vita, oportet, opus est, interrogare prorsus an Vergilius alio pacto as formula sic dispositas ex comitat. Aec est via altera, alia via inveniendi, sunt plures aliae. Nunc, filologi recentiores, vestigantur quaestionem Vergilianam non tantum per unum opus, aut per unam partem totius operis. Potius oportet vestigia, quasi vestigia sequi, corundam argumentorum quae Vergilius mea sententes aliorum etiam velit nobis proponere, non solvere. Poetae rarissimo solvere adequit volunt, ut credo. Potius poetae proponunt, exponunt quaestiones, quas fortasse ne filosofi quidem possint solvere. Non filosofi non iam legunt poesia, non iam legunt cardine ante causa. Ad ne requeritur Petrarca. Verum non est, quod digit, sed ad ne requeritur. Sed ad nos non hoc attinet. Tunc, quod argumentum quellim hoc colloquio sequi, argumentum quod attinet ad vitam moresque, nec non pericula, agricolarum. Cur agricolarum? Nam, etenim, agricolae raro in operibus totius literaturae apparent. Non est operae pretium eos nominare, aut eorum mores nosse. Actamen, Vergilius, qui propemantuam natus sit, multosque annos degerit rubi, vult aut sentit quandam naturam hominum
quae etiam attinet ad naturam ruralem, quae quidem raro in urbe inveniri potest. Mm? Id est topus communis in iteris, vitalicamus. Mm? Adamen, cum Vergilius excogitarit opus in tres partes, tam non dissonas, nam est quaeram venustas in operibus, ad est certa venustas. Se potius dissimilia quaedam, o dissimilia quaed ideantur, inter eglogas geologica et certe bella quae Aeneas passus sit. Atamen, Agricolae, non praequipuam partem adunt, sed semper sunt in conspectu. Eorum opera sunt conspicua. Partem capiunt historiae, sed non agentes, potius patientes. Et ancim rem, credo, Vergilium nos ducere ut, velle, ignorante. Donc, incipiamus legere, irimus primis ad primam eclogam, ubi, ut iam scitis, duo pastores inducuntur, Titirus et Menueus, saepissime, persona Titii praequipua apparet propter commentarios de Vita Vergilii. Nam putatur esse pro persona, pro Vergilio. Sed, cum legamus tria opera Vergilii, possimus querere an Vergilius ipse loquatur non tantum per Titirum, sed etiam per Meribuelum, id est per pastores alios. Nam, servi causa tantum personam Titirii in vestigari cogimus. Atame, Meribuelus, Titire, tu patulere covaldi sub tecnine fagi, silves trentenimus dam meditaris abuela. Nos patria infini, sed tulcia linquimus alba, nos patriam fugimus. Verim vos rogare an videatis praequipum vocabulum in tertio et quarto quercimus. Patriam. Patriam. Bis dicitur patria in politoto. Sed quaest patria? Quaes patria Meribuei? Roma? Grat Grecus. Non referat an sit Grecus Latinus web. Sed, potius, quaes patria pastoris? Rus. Agri. Sed, vocabulum patriae, eo tempore, certe significat, aut synonymum est Romae. In est saeculo primo ante Christum natum. Dunc, Vergilius usurpat id vocabulum, quod totum orbem sibi vult, ut dicamus tantum agrum, autorus, patriam esse ilius pastorum, au ilorum pastorum, etiam iti. Sed, udiscimus, ille fruitur quadam libertate quam Romam acceperat. Meribuelus, tamen,
Partitur periculum quodadduc non nominatur. Atamen, praetipum est, beninisse id vocabulum patriae. Tunc, in versu undecimo, non equidem in video miror magis, undique totis usqua deo turbatur agris. Non scimus, quale causa meliweus amiseit agum sum, sed per eum scimus ag, in agris turbari, aut in agris turbatum esse, nescimus quale causa. Sed non tantum agrum sum amisit, sed etiam vitam agrestem certe. En ipse capellas protinus aege ago. Sed quo agit capellas? Nescio, hoc ego intelegebam quasi ago capellas in agro cotidie, nescio an... Sed quo agro? Nullus est ei ager nunc. Verum est. Tunc agit capellas quo? Equis, ut? In exilium. Agit capellas in exilium. Nam hoc explanat inde aversus sexagesimo quarto. No? Atlos incali sitientis ibimus afros. Patria amissa vita agrestis etiam amititur. Sed aduc causam nescimus, novimus eorum mala. No, eorum id est, meliwei, gregisque. Etiam ipse dicit, id interdensas corinos modonamque gemelos spem gregis, sicut iulus est spes Romae. Spes altera Romae, iulus est, nunc in prima regloga spes gregis, non uris, non Romae, sed gregis, ili gemelli sunt relicti. Non est quomodo ile possit alle gregem sum. Postea, etiam volevam indicare in versu sexagesimo septimo, in un quam patrios logo post tempore finis, pauperis et tuburi congestum caespite culmen, posta licuot mea regna videns mirabur aristas, videte, aspicite, comodo queperit, Vergilius, enum quam patrios longo post tempore finis, id est sublime genus, sed quid sequitur? Pauperis et tuburi. Dunc, iterum, Vergilius de patria loquitur, nunc de patriis finibus, sed non finibus Romanis, finibus pauperis tuguri. Nam tugurium, aut tuguria vel casae, sunt domicilia agricolarum. Non tantum pastorum, sed etiam agricolarum, opiliorum, opi... Piscatorum. Ita est, piscatorum. Etiam, id est eorum, qui vitam ruri agunt. Tandem ad causam vinimus. Impius in septogesimo. Versu. Impius aectam culta novalia miles habebit, barbarus assedetes. Cur pulsus est patria meriveus, barbarus, va, miles, quem, qui digitur barbarus, cur barbarus? Non est pluralis, non est pluralis, non pertinet ad... Bene est,
Veres, y ex milites externi sunt a patria rurali, a patria agresti. Tunc sunt advenae. Advena es vocablum quo posea uditur Vergilius in egloga nona. In egloga nona, quae conjuncta, quae connexa est, isti egloga. Volevamos repetir que tunc miles habebit novalia, quae sunt sinonima agrum. Comodo haec explanantur. Utiscitis fuit conscriptio agrorum, quam Vergilius ipse dicitur passus esse. Atamen per amicum Pollionem, cui tunc temporis erat conjunctus, beneficio clientelari, dalitamus, per Pollionem recipere agrum potet. Hoc nescimusam vere factum sit, conscriptionem scimus factam esse. Conscriptionem quam o aut cui Antonius et Octavius favebant. Nam, Octavius favebat. Nam, ae conscriptio facta est propter rebellionem Antoninam in Gallia Bisalpina. Erant soci, aut sectores Antoni in Gallia Bisalpina, et factum est parvum bellum. Tum, titirus ut Vergilius, dicitur, acepise, aut recepise agrum sum, titirus largus gaudet vita. Atamen sub ali qui amiseret agrum in aeternum. Sicut meli, et omnesivi per meli vueum locuntur. Tuc, acte causa asseverant Vergilium, non tantum per titirum, sed per duas personas loqui, illoqui. Velle, non sententiam, sed quaestionem ut ita dicam ponere. Id est quaestionem eorum qui interbella aut bona aut vitam amicam. En quo discordia civis produxit miseros. Et credo evidens esse anche mentione factam esse cum vocabulo discordiae ut assimiletur aec narratio cum historia, cum rebus humanis. Id est discordia civilis illa tam nota nobis. Tunc, in prima egloga narratur aut agitur scaena inter alterum qui bona servat et alterum qui omnia amicit. In ecloga tertia potius quae quam Vergilium imitans Theocritum scripsit, potius inveniuntur pastores qui patiuntur sed mala agrestia, ut ita dies, non mala bellica, aut potius bella pastorum sunt minima. Quod bellum hic narratur, emen altas queritur damoetam furatum esse oves aut gregem, quid domini faciant audent cum talia fures,
Non è poti guidi da moni spessime caprum ex hipere insidiis multum latrate la chisca. In primis ebiogis, quas Vergilius scripserat, potius videtur aut sentiuntur scaenae placidae. Id est bella pastorilia sunt propter pignora, propter puellas, propter pueros etiam, incerte. Quidais? Quidais, non hoc tempore. Pes. Et talia sunt argumenta in eglogis teocriteis. Exemplica, da muetas, anni cantan don vitus non redret ille, quem mea carminibus meluis et fistula caprum, id est damon non vult redere caprum, quem meruit da muetas. Simplex vita. Non sunt magnae discordiae. In epoca quarta, quae messianica dictur non unquam, est conspectus rerum futurarum, non conspectus, potius agitur de spe, nam ac egloga scripta est per bellum qui vile. Bellum qui vile non dum confectum est. Tunc Vergilius proponit eglugam in qua multa bona sperentur. Quorum est aec spes redeundi in regna Saturni. Quae sunt regna Saturni? Udiscitis post exilium Saturni in Graecia, Deus venit in Italiam et illic regnum occupavit. Et ea aetas aurea dicitur, sed in Ausonia, in Italia. Tunc eo tempore Deus omnia fererat. Quod dicit Vergilius in 19 versu, omnis feret omnia Deus, sed in futurum Deus. Procerto non habetur, spes est, spes temporum pacatori, utita dicamus. Non rastos fabiatum mus longuinia falcem. Non tantum homines patiuntur, sed naturalis. Tunc, illo tempore Saturnio, ne humus videm patientur rastros, animalia non patientur juga et ita por. Robustus quoque iam tauris juga solvet arator, ecce. Nam Deus omnia feret. Et tunc, aec spes opus est excomitetur in contextu aetatis aureae, aetatis utita dicam Saturniae, nam de ipsa loquitur Vergilius in Georgicis. Et in Aeneide, cum Troiani venissent in littora, non Lavinia, quia veni in littora Tiberina, potius, mentitur in proemio, est cur ita sit. Sed
comproiani venissent in littora Tiberina, e inveniunt terram Italicam, o tellurem Italicam, quae regitur tempore Saturnio. Mm? Ide, sunt bella, certe, e nam Italii erant feroces, erant homines feroces, e dicitur, come dicitur? Belligeratores. Dose, Italia dicitur in Geo, in Georgico tertium fallor magna vilis. Et non tantum magna virum genitivo. Est magna frugum etiam magna virum. Adsueti sunt bello. Sed pace rex latinus regebat. Tunc e opera in pretium est interrogare an aec topica utita dicamus sint aut fiat casu. Vergiliusque velet aliquid aliquid momentosum exponere is versius. Postea in nescio quale causa extintum nymphae est ecloga quinta. No, si tenescio quale, causa non si esiste. Ah, yes. Iges numero, si, in fine pagina. Bene. E, similia ai verba sunt, atque illa in ecloga tertia, sed ac in ecloga ut scitis dagnis extintus est, et pastores, non tantum pastores, et agricola, sed natura ipsa plorat, et plorat obitum eius. Tunc, ut iamante ad ixeram, natura hominis, in ecologis quidem, vinculum quod solvi non possit habet cum animalibus et cum fluvibus. Itaut possimus dicere opera Vergili laudem esse quitae agrestis. Non ut Romani rebeant in campos, non ut rebeant in agros. Potes ut ut pateat agros, como lo dicam, agros quasi speculum esse etiam rerum quae fiunt quodam tempore. Id est, ut scitis post bella punica agri vastati sunt, propter pugnas, propter incendia, d'accordo, et factum est ut multi homines migrarent in urbem Romanam. Tunc, quod Romani videbant saeculo primo ante Christum, exorsum est unum saeculum ante cum agri amisissent quim pariendi fruges utita dica. Agri mortui erant, et homines, non tantum in agris, sed homines in urbibus prorsus, in urbibus prorsus, patievantur paupertatem, patievantur famem, et ita por. Edo conspicuum erat Romae. Tunc, eglog, volevam pervenire in eglogam nonam, quae conjuncta est primae, quote mueri pedis anco viaducit in urbem, o liquidam qui viper venimus. Atuen a nostri, quod dunquam veritis sum sub possessor ageli, diceret, aec mea sunt,
veteres migrate color. Mm? Syntaxis ipsa difficilis est. Mm? Syntaxis vergiliana solet esse facilior, esse simplicior. Atamen, e quasi in exordis ciceronianis, syntaxis e syntaxis hic vult nos duce in vim verborum. Cur? Quo is vel? Mm? Is in urbem sic ut titulus fecerat in eglogam prima, non in eglogam prima, ante eglogam prima. Mm? Titulus profectus erat in urbem, illic juvenem invenerat et agros receperat. Hic licilas et muenis erunt, ot volunt pervenire in urbem, cur si jam legimus primam eclogam, possumus solvere eos in simili periculo esse atque meliveum. Vivi pervenimus ad vena possessor. Mm? Sicut Gregarius dixerat alter, barbarum esse propteria quod externi essent, milites, externi a vagris, hoc loco nominantur ad venae. Ol, unus ad vena, sed unus pro omnibus, certe. Duc ad vena nostri ageli possessor. Mm? Tunc, idem periculum atque titili et melibei in prima egloga fit, sed nunc duo pastores, non tantum unus, amitunt bona sua. Mm-hmm. Etiam, barbi momenti est vocabulum coloni. Quid est colonus? Quid significat colonus? Colomus de arboris? Arboris? Non est arboris? Genus? Arboris. Colonus? Non est? Nescio. Ok, ignoro. Colonus ex verbo colendi sunt qui colum sed non portas, sed non semper qui possideat. Mm? Non urquam colonie pecuniam accipiunt ut laborent in agris, sed ager ipse eis non est. Mm? Hoc tempore, certe. Etiam coloni sunt Graeci exemplitati. Quia colunt novas terras. Sed contextu primi seculi ante Christum natum, coloni etiam sunt ibi qui pecuniam accipiunt, qui mercedem, qui mercedem merent, ut laborent in agris, sed agri non sunt ipsis. Nunc vic titristes coniam fors omnia versat, os ili quod nec vertat bene mitimus aeros. Et cum caesura bucolica, vertat bene mitimus aeros. Tunc non tantum amitunt bona, sed dant, produnt bona sua recentioribus possessoribus, qui sunt milites. Mm? Sed carmina tantum nostra valent ligida que la inter martia quantum caonias dicunt aquila veniente columbas. Mm? Hoc loco, Vergilius loquitur de vi poetica, quam antea expresserat alis eclogis, atamen in paene postrema ecloga, patet vim magicam carminum non satis esse
ad repellenda mala, sicut antea expositum erat. Antea pastores aut poetae se carmine solavantur. Poterat quodam modo res mutare, aut velle mutare. Atamen in ecloga nona patet pastores nil posse. Ne carmine quidem posse e retinere sua. Quantum caonias dicunt aquila veniente columbas, id est scitis ubisit caonia. Est in Epiro, illic oraculum situm est Dodonae. Ergo columba et non tantum veneris, sed etiam Jovis Dodonii, extra Dodonius, lesio. Jovis oraculi Dodonis, columbae sunt. Tunc columbae sicut nunci, atamen aquila veniente nil possunt. Quam vis sint Jovis animalia? Et ut patet analogia quaedam fit inter aquilam et novum possessorem, id est barbarum militem. Acte nos de ecloga nona, tandem in ecloga decima, aspettate, Vergilius mentionem facit de amore, sed fortasse scitis amorem, apud Vergilium vim esse acrem. Acerrimam rapidam et ita porro. Cur hoc intersit per poste aguidemus. In versu 21, equis erit modus inquit amor non talia curat, id est amor homines non curat. Nec lacrimis cur debis amor, nec gramina vivis, nec citiso saturantur apes, nec fronde capellae. Amor satiari non potest. Sed amor satiatur non tantum bonis, sed praecipue malis hominum. Et ut videbimus in Georgico tertio, non tantum hominibus, sed etiam omnibus quae sunt. Est vis naturae, quae pedit alias vires animales, animalium, etiam ovinum. Tunc, in Georgico primo, post proeium, Vergilius narrat quomodo vita prisca agrestisque mutata sit in novam vitam quam nos quodam modo digimus, id est vitam urbanam vitam etiam quae aut cui opus est metallis. Non tantum rebus agrestimus, sed etiam metallis, id est regera aetas ferrea, locumur de aetate ferrea, certe. Pater ipse colendi aut facilem seguiam, aut facilem seguiam voluit. Viam voluit primusque per artem movuit agros. Pater est Jupiter. Sed ante Iovem telus omnia ferebat.
Júpiter post-exilium Saturni coegit homines laborare antea nemo laborabat propter fructus spontaneus ut italicabus. Fructus gratuito davantum. Se post jovem finis abetur ilius vitae. Movit agros curisa quens mortalia corda, nec torpere granguipa sus sua regna eterno, sicut in aetate Saturnia. Tum pater Jupiter vult acuere mortalia corda curis. Sine curi, se curi erant primi homines. Osea, in dicendum in quintesimo sexagesimo, dicendum et quae sint duris agrestibus arma, quais quis sine nec potuere sedi nec surgere meses. Hoc momentosum est nam Vergilius nominat instrumenta agrestia non non eomodo, sed arma, non instrumenta, non res, sed arma. Quale causa hoc intersit opus est expedire? Mea sententia, in Georgicis etiam agitur aliae scenae aguntur de vita agresti. Sed Georgica sunt aut conscribuntur quasi intervallum inter vitam agrestem eclogarum et res historicas romanas in Aeneide. Tum primum Vergilius dicit arma, non instrumenta. Quis sine nec potuere sed in exurgere meses, quis? Quibus, gratias, gregarie. Uomis robur aratri, plaustra, tribula, epita por. Non referunt nunc omnia nominale. Opus est, veninisse instrumenta nominari arma. Armantur agricolae. Etiam videti in quintesimo sexagesimo duris agrestibus. Agrestis est adjectivum quo Vergilius utitur ut dicantur coloni agricolae etiam pastori. Id est omnes qui vitam agrestem degant. Idem adjectivum apparebit in Aeneide. Tunc, inter os versus et in sequentis id est ergo inter se paribus concurrere teris, et Vergilius narrat de natura tempestatum, et quomodo signa appariant in caelo. Tunc, narratio divertitur in excursum, qui de caesaris morte agit, et signis quae visa sunt in caelo eodie. Etiam scribit bellum come dici tu il bellum Philippis? Philippicum? Dici tu bellum pugna Philippica? Bene, pugna Philippica apparent in caelo. Ergo inter se separibus concurrere teris, Romana sacchiesiterum videre Filippi.
Nec fuit indignum superis vis sanguine nostro, emati alt latos, aemi pinguescere campos, qui sic scribit, Gregorie. Emati alt latos, aemi pinguescere campos, Lucanus. Bella per emateos alta plus quam quivilia campos. Ec. Tunc Lucanus portasse cogitans de oquer su Vergiliano. Scilic et tempus veniet cum filibus civis, agri cona in curvo terra molitus ato, ex esaniet, scabrar origine pila, id est, erit tempus, sicut in egloga quarta, cum agricolae videbunt tantum reliquias bellicas. Iterum est spes quaedam pacis. Iamus ad in sequentem paginam. Tung, tot bella per ordem, tam multaes che le unte facies, non ulus saratro dignus onos, squalenta tutti sarva colonis, et curvae ridum falices conflatur in ensem. Tung, antequam tempus secundum veniet, fort homines patientur iterum bella. Et quid fit in bello? Nullus non ullus aratro dignus onos, id est agri deplentur hominibus. Nam opus est ire aut arma capere, arma sumere. Squalent abductis arva colonis, squalent arva. Morientur, arva morientur sine cura agricolarum, abductis colonis, qui opus est in bellum eant. Et curvae rigidum falces conflantur in ensem, meninistis quid sit falx. Tuc falces conflantur in ensem. Id est instrumenta agricolarum vertuntur in usum bellum. Vicine arma ferunt. Ah, bene. Credo sic bene avere de statu agricolarum in Georgico primo. Tunc in Georgico secundo quid agatur scitis? Quadere agatur liber secundus? De arboribus. Et Vergilius laudem facit iterum, vitae agressis. O fortuna tos nimium sua sibona nomit agricolas. Hoc loco exponitur agricola lucretianus, utita dicamus. Nam usurpat Vergilius verba luceti, ut vim det agricolis. Quasi inducit agricolam doctorem, cultum, expertum, peritum rebus naturae cognitis. Est laus lucretiana, laus scientiae, aut scientiarum, quam Vergilius hoc loco facit. Id est, opus est scire, opus est agricolas sua bona nosse. Quibus ipsa proculis cordibus aranis, funditum o facilem victum justissima telus. Iterum telus, quae gratuito, aut parvo labore, bona sua fructusque, dat hominibus, qui in ea laboret. Ad secura qui eset nescia fallere vita, dives opum variarum,
variado, atlatis otia fundis, spelum caigui migracus, ad frigida tempe, movitusque boum molesque sub arbore somni, nor absunt. Aec imago, non est geonicorum, sed titirus lentus in umbra, es agricola, agricola, qui caudet, qui fruitur, vita facti, propter justissimam quandam tenurem, quae quasi mater bonadat. Id est, hic in libro secundo de Agricorum, Vergilius nos vult iterum rememoremus et meminerimus illas imagines quas taibuerat in eclomis de vita facili, de vita agressi. Exiliamos na veneamet. Atletis monitus plenum bonorum sacra justitia excipens. In quincentesimo octavo, ic stupet apton intus rostris un plausus iantem per cuneos geminatus en in plegisque patrumque corri punit. Est topus de hominibus qui guardia velit. Dunc, ic stupet attonitus rostris. Quae sunt rostra? In foro romano. Aha, rostra in foro romano sita erat, sed quae erat? Pars. Quorundam navium. Est pars in fronte navium, quae excipitur et postea in foro exponitur, ad laudem romanam facienam, no? ad gloriam militarem concelebrandam. Dunc, alius stupet gloria militari. Unc plausus iantem per cuneos ides per teatrum, aut per spectacula, plausus geminatus en in plebisque patrumque. Id est, alius gaudet plausu populi. Gaudent per fusi sanguine fratrum. Nunc ad res romanas hic locus attinet. Gaudent. Exilioque domos et dulcia limina mutant, ad qualio patriam quaerum sub sole jacentem. Sicut illud est non servo est carmen oratianum procul iatus qui procul nevotis idepolis idnosce dunque est podis epodis bene est agricola in curvo terram dimovit aratro ic armi labo, in patriam parvosque nepotes sustinet. Id est, agricola in parvo loco sustinet familiam suam gregenque. Id est, inc armenta boum meritosque juvencos. Satis est aequita, no? Aut satis bonorum praevet hominibus. Et postea, in decimo secundo, anc olingue teres vitam coluere Sabini, anc remus et frater, sic fortis et rudia crivit, scivicet et rerum factes pulcherima Roma. Tunc, rapibur ex orbe literario in res historicas, in res prosus romanas. Id est, ut scitis laudem inter romanos fuisse de vita agraria, no? Meministis etiam Camilli furi, qui ante a dictator, aut post dictaturam, redigit in agros, no?
aec est laus romana. Aec laus romana dicitur a Catone, dicitur a Varrone, dicitur a Vergilio, dicitur a Columella, etiam a Valis Hispanicis. Non est pagum argumentum. Atinet ad mores, ad mores priscos romanorum. Septenque una sibi septempuna sibi muro qui cum deritarques ante tiam sceptrum dictai regis et ante impia compra existenses deputata juvenquis aureo sanquita intervis Saturnus agerat. Locutieramus de aetate Saturnia in negroga quarta, locuti sumus in, bene, antea in ocipso libro, etiam Vergilius mentionem fecerat de regno Saturnio in Italia. Esperia etiam dicitur Saturnus in libro secundo Georgicorum. Nec duet iam audierant inflari classica, nec dum impositos duris creditar in cudibus etsis. Quae attinent ad vitam urbanam. Postea in fine, aut sub finem terti libri, oritur pestis, quae populatur agrum cuiusdam. Nescimus cuiusdam agricola, in decimoseptimo versu, it testis rator, maerente abjungens fraterna morte juvencum, ad cooper in medio de fixa reliquit aratra. Longe absumus a periculis, quae agricola, aut quae agrestes, utemur verbo agresti, non sunt eadem pericula quae agrestes in eclogis passi sunt. Patiuntur caprum non reti, pignus non beeri, et ita porro, no? Etiam non nulli propter res adversas in exilium quadunt. Sic pestis oritur et depopulatur omnem agrum. Ipsos homines depopulatur. Cur hoc dico? In dea tertio libro Georgicorum, usque ad finem, sermo aut narratio tristior fit, tristior, atrior, non? Eadem spes, quae fuerat, quae extabat in primis vobus libris, non jam in venitur, is vobus postremis, quale causa. Mea sententia, Vergilius, quasi cardine, Georgicis utitur inter duo argumenta, inter argumenta eglogarum et argumenta Aeneidus. Et Aeneis jam attinet ad res Romanas. Tunc, quodam modo via patefacitur ex patefieri. Sed non exat patefacere, sed patefieri ex. Non exat. Aduce, interfici. Interfici. Exat faci, sed in compositis. Sed nunc ambigevam de cuervo. Quid dicamant? Tunc, como dicam?
Guía. Patefacta. We are patescit in argumenta anelos. Nam jam perspicum pericula, sed non tantum agricolarum, potus pericula humana sub personis agricolarum. Nam agricola, nusquam, fere nusquam est in Georgis, atamen argumentum ad eum atnet. Tunc, mentio saepe fit de eis, sed nonunquam quasi patientibus. Patientibus res adversas externasque. Quod est, quod non est solacio nemini. Curum, quia Vergilius docet agricolas ut experti sint. Jam legimus laudem Lucretianam. Ides agricola Lucretianus, aut more Lucretiano educatus, aut cultus, laudatum. Sed ipse agricola cum bestis veniat, nil facere potest. Est inocus. Vere inocus. Quod id quod simile est periculis in postremis eclogis. Id est mementote primas eclogas esse tertiam quintam dita porro postremas primam nonam et decimam. Quamquam prima ecloga aperiat opus tantum aperiat ordine, sed non argumentis. Prima argumenta leguntur in primis eglogis. Sed ipsa bucolica fiunt maestiora in postremis eglogis, idem fit in Georgicis. Maestiores etiam sunt eventus qui qui circum agricola sunt. Tunc, actenus de eclogis et de geologicis. Tunc, quid fit in septimo libro Aeneidos? Troiani tandem veniunt in littora Tiberina, conveniunt regem Latinum, qui sciet oracula de quodam advena, de quodam advena, cumquo opus erat jungere Lavinium, filiam, no? Filiam regiam. Serve, Juno, ut semper, excitat iras, ita ut Troiani fata sua complere non possent. Ac de causa convenit Alecto. Alecto, quae est furia, et ei persuadet ut bellum inter ut bellum inter Troianos et Latinos incendat. Id est per totum per totam Italia. Totam Italia, non est. Erat regio minima, sed fortasse illo tempore videvatur emerere mundus. Orbis terrarum, non tantum regio minima. Tunc in ac scaena Alecto venit ad turnum et suadet ei ut bellum iniciat Troianis ipse. Alecto turvam faciem et fugalia membra exuit, in vultuse se transformat anilis et fronteum scenam rugissarat induit albos
Cumbri tacrimis, tum ramum inectit olivae. Fit calibe, junonisanus templique sacerdos. Duc, mutat questes, mutat usum, usum, et in annum sacerdotem junonis nomine caliben. Et juveni antoculosi secum vocibus offert, juveni turno, et turno se offert. Turne, turne totinca sufusos fatiere labores, et ad ardanis transcribi sceptra colonis. Iterum vocabulum coloni, sed nunc coloni non sunt qui colunt. Qui sunt isti novi coloni? Qui occupant terram. Qui occupant terram. Sunt adverae, sunt troiani ex Troia veniunt. Qui occupant per ca. Duplex? Duplex ca. Bene. Ottime. Argumentum alectus idem est atque meliwei. Dices, cur veniat alius, et capiat nostra, no tantum nostras terras, nostra regna. Nostras mulieres. Nostras feminas, mementote apud Herodotum, feminas fuisse causas multorum velorum. apud Herodotum. Donc idem argumentum apparet ad in parte. Atamen turnus instituit eius verba non audire. Deinde alecto ex arsa iris invadit mentem turni et eum amentem facit. Olli, ides turno, olli somnu ingensum pit pavor, ossa quet artus perfundit toto productus corpore sudor, arma mens fremit, arma toror tectisque requirit, saevit amor feriet scelerata insania belli, ira super. Ira, aut furia ipsa invadit artus turni, is amens fit, et vult bellum inferre Troianis. Saevit amor feli. hoc colloquio non multa verba de amore, apud Vergilium potui facere. Nisi amorem vim esse adversam, perversam, infestam, non amorem elegiacum, debilitia bueno. Ic Venus, et Cupido, et amor, sunt infesti humano generi. Etiam animalibus in geomicis legimus. Et amor, aut amoris, aic sunt verba mea, amoris umbra ira est. Saltem apud Vergilium. Amor et ira semper coeunt. Dicit Vergilius? Ah, oblitusum verba, sed anim ides bestiae in ignem ruunt propter nimium amore. Tunc amor, operibus Vergilianis acquitum mala partem. Est vis naturae, non est, est vis naturae quae regi non potes. Potius regit homines. Et infine, in quinquagesimo undecimo verso,
At saivais speculis tempus de anacta nocendi arduatec appetit sabuliet de culmine sumo pastorale canit sic nun cornuque recurvo tartarea intendit vocem. Paprotinus omne contremuit nemuset silqua insonuere profundae. Tum. Fit ic. Dea arduatec appetit sicut fama quasi fama, volans, sed ina signum dat belli. Signum bellicum, sed non bellicum nominatu, at pastorale. Pastorale canit signum, quade causa, quia Italii, aut Latini, erant agreses. Vitam placidam pacificamque gerivant ante Troianorum adventum. Nemus et silva insonuere profundae, audit et tribuia in loca, non interes, in tum vero at vocem cleres, qua bucina signum dira dedit raptis concurrunt undique telis indomitia agricolae, nec non et Troia pubes ascania auxilium castris fundit apertis. Indomiti agricolae relinquunt agros suos, ita ut in bellum coeant cum Troianis. Tunc, argumentum iterum legibus quod antea, idest de squalore agrorum sine agricolis. Nam, homines, bello in lato, opus est defendant, patriam tegant, et nonnulli moriuntur in bellis, et ad causa arqua squalem sicut factum sicut egueret certe in historia romana. Derexeracies non iam certamine agrestis tipitibus duris agitur sudibusque praeustis, set ferro ancipiti de kermunt ad aquelate horres quid strictisse essentibus aera fulgent sole lacensita et lucem sub nubila jactant. Non iam certamine agresti, sicut certaminibus agrestibus quae legimus in ectumis, ides de capris, de puellis, vita agrestis omnino mutata est in quandam vita mutita dictamus urbanam, non tantum urbanam, sed militarem. Tunc in agris turbatur, sicut Melibeus jam dixerat in prima ecloga. Volus dici? Strictis aeraque fulger a... Alla quel fulgum sono di fluctus... No, bene, avete. Volevam dicere anche metaforam, Vergilium etiam fecisse, infine, duodecimi libri, orescit strictis seges ensibus, nam descrivit, aut inducit aenean, messorem, sed non frugum, hominum. Ides Aeneas quasi agricola secat, non segetes, non messis, sed homines, hostis latinos, aut tirrenos, non referent. Volevam vobis exponere id quod permensis iam in veneram de non sententia, nam poetae raro sententiam aperiunt, non de sententia, sed de argumentis
quae non solum attinent ad opus poeticum, sed etiam ad ipsam historiam romanam. Non sunt exempla aliena romanis. Et cum Vergilius conscripsisset Aeneida quasi monumentum romanum, non monumentum Augusto dicato, monumentum Romae dicatum, no? Monumentum rebus Romanis dicatum, tuc cum Aeneida conscripsisset et Aeneida conscriptam esse itiam ad vestigandam naturam hominum, non doc Aeneida, sed etiam bucolica et geolica, ad vestigandam naturam hominis, rogo an Aeneis, etiam esset exemplo Romanis de vi bellica et comodo mores Romani mutentur in discordias civilis, sed per imagines articulare. Non peridat hoc momentosum est, hoc grave est, quia est Georgica et Bucolica sunt epica quae de eroitis non loquant. Sed de minimis, no? Sicut in genere humili, quae quod attinet ad Bucolica. Sed idest, si Vergilius excomitavit omnia opera eodem tempore aut fortasse Aeneida post Georgica, sed Georgica cum Bucolicis, tuc credo opus esse oculos vertamus officio literario in opus tripartitum, ita ut non consilium, sed quaestiones historicae proponantur, non tantum de rebus Romanis, sed prorsus de natura hominis in universo. Et hoc volevam vobis exponere, quaestio anuelitis partem capere cuius colloqui. Non est colloqui, ser mobina. Ser mobina. Tet velim sic colloquium. Non est colloquium, ser mobina. Sermoquinamur, bene, ergo sermoquinamur. Johannes, ho potuto dormire, non è? Devo dormire? No, uno sclauso. Sono oculi silensis, no? Dio me, sì. Tanto modo volevam dicere me preverbum codicebas, ego audivi colomus cum em ac de caus esse genus arboris. Bene. Fuit mentane il colomus, la colomus. Ba, nescio, sed credeme vidisse opidulum cui nomen los colomos in urbe Guadalajara, et nisi fallor illo tempore illa die quae sibi in rete quidescent colomos, et hoc inveni, sed nescio. Sicut de Tule, non è? De Tule, Tule, illa tempore. Situs vaxacuensis. Minimis. Ba, ego tanto modo, velim interrogare
utrum sit liber aut symbolas de agre idest de tempore bel de chronologia vergiliana sed nova idest id quod tu dicis nisi falor diciste te invenisse etiam apud alios auctores apud alios commentatores vergili como editor hoc fieri posse ergo nescio annexet liber aut si potes nobis commendare librum de ac re. Buf, sunt opiniones variae multorum scriptorum specta de est scriptur nescio an americanus anglus web David Ross, Nisi Fallor, scripsit librum de via legendi Aeneida. Okay. Ile proponit multos eventus, non eventus, potius ile proponit argumenta. Sicut quid fiat de quid fiat victims in Aeneide, no? Quid fiat cum deis ita porro. Et infine eius libri capitulum de bucolicis et geonicis scripserat. Et ile etiam vult exponere quodam ut ita dicamus filum inter argumenta omnium operum. O illic primo viam inveni legendi Vergilium, id est non tantum Aeneida, sed etiam bucolica et georgica, quae sunt opera difficilia, quod difficilia lectu, non unquam, aut intellectu. Nunca memini eius libri. Est in biblioteca centrale. In biblioteca praecipua nostra universitatis est in liber. Sunt simbola sed de rebus certissimis, ex quibus collegi quandam materiem etiam alia ipse invenerat. Suade opibus sunt unc librum legant, nam opera eius aut opus tripartitum consonum videtur hoc libro lecto aut is argumentis is opinionibus intellectis etiam di sunt non nulla etiam intertextualia ut ita dicam cum Homero, cum alis scriptoribus, sed etiam opus est quaeque simbola invenire. Bene. Mi sunt possim dispertir. Bene. Gratias, Tibiago. Gregorius? Io volevo trovare qui dove lo poniamo moltissime top patent agricola e se omnibus in operibus per il tipo di insisti e tenesse sane unum opus unum quod in tribus partis in tres partes divisum est se vediam utro video bellum est quasi filum, non è? Cosmos videre in primis, sed in primis opinionis, et posse in fine, non è? Neque unquam bellum... Non va conficitur. Turnus molitur. Se, caduc est bellum. Ah, consumatum est.
consumatus est liber, aut consumatum est opus, non bellum. Ide, nunquam conficitur bellum. Donc, bene dicis. Nunquam conficitur bellum in quita verbi. Ile de quesit de quita, non et regula non vid pacem illam augusteam qualificitus. Adesso qua sì, bene, extra problema mucho más mal, sí, en tanto, o si tensión, ¿no? Bueno, siempre es el ut velum imminens, o nunca me decresci, potes vide tu, augesci. Et pastores in eclogis cantant, canunt, ut oblivis cantum, aut ut depelant, aut ut depelant, ilos cuentus. Fine in decima ecloga Gallus monstrat carmina nil posse, no? Veniente aquila. Ut vergili verba usurpemus. Ad hoc modo possumus cogitare carminibus bellum perfici possedides. Pero no puede decir, no puede decir cuando dices carmina, ni fatio nunca, ¿no es? No, es un poco así. Bueno, carmina es el vida, no es el vida, canas, desde canendo potes perfiga, pero no, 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 ¿qué significa carmina tanto vale cuanto? Carmina, carmina, carmina sunt quim quandam magicam in eclogis avent. Carminibus pastores ut exemplum afferam se solantur, no? De amoribus se solantur de quibus dam rebus, etiam in ecloga octava est strix aut quaedam puella quaedam puella magica quae vult dominum suum domum redire. Et carmina cantat. Infine, incertum est an carmina aliquid possent an ipse quimis ignem ceperit. Est quaesi quasi lucretia. Se se chiama un escritus orando ante la... Sunt, verba sunt magica apud multos, apud non nullos, quaedam nominalium possunt propteria quod cum nominentur apparet, aut invocantur. Est, idest, eadem sententia per quasit saecula. Non omnes omnes credunt. Donc, Virgilius fortasse exposuit carminum vires quaequidem pellere res veras vamos conantur. Sunt, carmina sunt solacio. Nonunquam aliquide ficiunt. Fortasse alicere puellas, fortasse... No, verum dico, haec sunt argumenta bucolicorum. Sed, Gallus in ecloga decima monstrat carmina reguera nil posse. Tantum esse solacia. Quis neget carmina gallo. Et quis neget carmina gallo. Et ergo carmina esse, carmina esse, carmina non posse. Non mai ere. Stretiam preces, non mai. Preces et thoughts and prayers, no? Preces et incomodo di campus. Cómo lo hacemos,
on some prayers. To be honest. ¿Y te lo dormiste? ¡No! Mínimo. En tu modo, ¿cómo dije tú? De posui micrófono. Ah, tiene facia. Interbucólica et geórgica est valum aut spatium proteria quod in colicis aut non omnibus quibus amin colicis carmina videntur aut videvantur aliquid posse, sed in geórgicis non tam sunt carmina est labor. Dies, si carmina sunt argumenta eglogarum, labor improbus, sicut ut vergili verba usurpem iterum, labor improbus regit vitam opinum. Et cum labore est scientia regum. Iterum laus cristiana est. Atamen, si pestis et per metafora bellum invadit agros, ne doctus quidem agricola potest auertere bellum. Auertere bellum. Tunc mutantur argumenta, sed ut benedicis filum textus etiam inest bellum. Quia noris min aliquid rogare ut credorum cum semper. Adriane, qui nuperrime pervenisti? Adriano? Nupervenit? Ubi est? La quesit aliquid potuit. Uto non audit. Bene. Digo, Male audit. Bene. Gratias tibi ago alde quod potuisti odie aecopnia. Liventer. Aecopnia nobiscum partiri. Dolio quod non potui prevenire, sed utibi dixi sunt quaedam quibus non potui iluc pervenire, sed vos convenievo postea. Et ut tibi dixeramet, tibi nunc dico Radulfe, erit eventus in urbe Angelopoli intramensem, et utinam positis nobiscum una tempus terere illicina. Bene? Ergo vos relinquam et vos eatis et vivatis et quae so. Ciao.